Hi guys! So, nandito kami ngayon sa Camayan Beach Resort. And, magbabayad kaming entrance fee and kukuha ng cottage. Sana meron pa. Sige, see you later. So guys, nakuha ko na. Buti nakaabot pa. Remaining 6 cottages na lang. So, buti nakaabot. So, puntahan na natin yung mga kasama ko and punta na tayo sa beach. Pasok na kami sa entrance. Ina na. Hi! Say hi! Sige ka sa camera. Sige ka. Hi guys, papunta na kami sa kabana namin. Hi! Birthday Syra and Papa. Hi kami lang, yung mama. Hi to the camera. Hi Milana, say hi! Hi, dun. Say hi. Say hi to the camera. Pakit. Ito ang aming handa. Sing pa, diba? Ay, sing pa pala. Yung Milana. 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Papa and Shira. Make a wish. Wish ka. Nag-wish ka na? Oo. 1, 2, 3. Yay! One more ka. One more. Tututulo dito. Ba't mahiga kasi siya? Hindi, putol. Ayun na, mag-blow ka ng candle. Mag-blow na lang si Candle. Si Milana. Milana. Yan, para mahirapan siya. Mama ka naman pa? 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday, Milana. Happy birthday, happy birthday. Blow na. Ayaw na yung center of attraction. Ayaw yung center of attraction. Yay! Hi guys, nandito na kami ngayon. So, kainan time na. Kakain na kami. So, ayan. Yan yung mga food namin. Ano ko yung pagkain? Nagtato, ma'am. Yan, nag-aagawan na sila. Gutom na. Wala pa kaming kain. Fasting. Happy birthday, Shira and Papa. Yan, dito kami ngayon sa Camayan Beach Resort. Eat ka, daddy. Ayan, subuha kay daddy, oh. Guys, sobrang init. Yeah, thank you. Yan, swimming. Later, magsuswimming ako. Kakatapos ko lang ng lunch. And, magsiswimming ako pag kapahinga ko. So, yan. Tada! Init. Bagong bili ko. Itong binili ko yun para talaga sa ano. Siargao. Init. Humapdi ka agad yung face ko. Wala ka sa bero? Pero yan. Content yan, content. Hoy, dala ko yan. Pati yan nagbaon. Alin? Unan daw. Content. Sana kinuha mo yung unan dun sa upuan ko.
I work all night but I feel so kalma. Day and night, lagi na lang ako slow. Halika na sa amin ay sumama. Day and night, lagi na lang ako slow. Come Mr. Ganjaman to show the mahiwa. Day and night, lagi na lang ako slow. Wow, Mr. Ganjaman, kakaiba ang tama. Day and night, lagi na lang ako slow. 1 puff, 2 puffs, 3 puffs, go! Day and night, lagi na lang ako slow. 4 puffs, 5 puffs, 6 puffs, laugh. Day and night, lagi na lang ako slow. Sinde, my Sinde. Day and night, lagi na lang ako slow. Sinde, my Sinde, my Sinde, my Sinde, my Sinde, my Sinde. A beautiful bad sticky sobrang vista. Day and night, lagi na lang ako slow. My tummy is growling and I want merienda. Day and night, lagi na lang ako slow. Gusto kami mag-swimming. Ngayon, chibugan time. So guys, samahan nyo ako. Quick walk tour dito sa Camayan. So this is the beach. Yan yung beach. Yan. So this is Subic Beach. Beachfront ng Camayan Beach Resort. So, it's almost 3 PM na. Sobrang init ngayon. Good weather. And celebrating birthdays.